Kalaallit arsaattartut kattuffianit angutit salliunneqarpallaartut arnat isikkamik arsaattartut Karo Dahl aamma Aili Pedersen isumaqarput. Neriuutinikkaluaraanni tassanngaanniit akissaqanngitsut, akissaqanngilagut akissaaruppugut. Nå, okay. Taakkua taanna peqqutaanerpaavoq uanni naammatsinnarami. Sisamanngornermi novembarip qulinganni Qanoruumi nutaarsiassanik assigiinngitsunik saqqummiissalluta qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput, isiginnaarluarisi. KNR Nuummiinnaq aallakaatitassiorpallaarpoq, taama Inatsisartuni kultureqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Doris J. Jensenip oqarnera Qanoruumi ippassaq sammivarput. Tassunga tunngatillugu sineriammeersut KNR-imut tusarnaartartut isiginnaartartullu isummersortikkatsigit, ilaatigut isumaqataallutillu KNR-ip aallakaatitassiinermini illoqarfinnut allanut nunaqarfinnullu tunngasunik sammisaqarnerusinnaasartoq isumaqarput. KNR-ip Nuummiinnaq aallakaatitassiorpallaarneranik Inatsisartuni kultureqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup Doris J. Jensenip isummernera sineriammi innuttaasut ilaannit ilalerneqarpoq. Isumaqataaffigisinnaavara taava immaqa tassami sineriak tamaani aallakaatitassiorfigineqarnerusinnaagaluarpoq. Isumaqataaffigisorujussuuara assut. Isumaqaliivara iluameerpoq aamma taanna taaminna oqarnera. Tasiilamilu innuttaasut illoqarfimminnut tunngasunik KNR aallakaatitsinerusarnissaa amigaatigigaluarpaat. Uagut kalaallinit ilaavugut, kalaaliuvugut. Taamaammat ilaalinneqarnissarput pingaaruteqartipparput. Akulikitsigilumi. Tassa torraasagaluaqaaq aamma maanngaanniit ila pisorpassuaqartarami, nuannersorpassuarnik kisianni tusarneq ajorpaa sineriamminngaanneersut. Nuummili naapitatta ilaat Rasmus Isaksen KNR aallakaatitassiooraangami sineriammeersunit peqataatitaqarluartartoq isumaqarpoq. Paasisinnaavara kisianni ippassaq KNR pisortaa oqaasii malillugit aningaasaliinerusariaqarput. Aamma illeq isiginnaaraanni sinerissaminngaanniit Skype-ikkut ilaasoqartarpoq. Taava Nuummiiginnaavinngilaq. KNR-ip aallakaatitassiarisartagaani illoqarfiit allat saqqummiunnaarsimasut Nuummi naapitarput isumaqarpoq. Ukua soorlu Qaqortoq, Sisimiut, Aasiaat takussaajunnaarnikuuvoq, Ilulissat takussaajunnaarnikuuvoq, soorlu ilanngutassiisartut tamakku ersigunnaarusannikuupput. Avannarparteriarutta Uummannarmiut naapitagut illoqarfimminnut nunaqarfinnullu tunngasut KNR-imi sammineqanngippallaarsoraat. Illoqarfiit allat qiviarneqarpiarneq ajorput, soorlu pisoqalaartuaannarpoq tamaani Uummannamut kisimi taama pisoqarneq ajorpoq, nunaqarfiit aamma. Tamakkuluunniit avannarpasinnerusut tikinneqarneq ajorput. Avinngarusimannarlaaraluaruni ilanngutassiaasartut taavalu aallakaaterikka takusartakkagut qattunnarsilerami aamma taamani oqarpunga kisianni uperarualaartariaqartoq aallakaatitassiortarneq sineriamminngaanniit, avinngarusimasuninngaanniit aamma aallaaveqartariaqaraluartoq. KNR-iliuna Nuummiinnaq aallakaatitsisassanngippat suut tusarnaartartunit isiginnaartartuniillu amigaatigineqartut. Pisoqartaqaaq kalaallit Nunaanni sinerissaminngaanniit soorlu Tunuminngaanniit, Ilulissaninngaanniit, Aasiaat tamakkukku illoqarfiillu. Tamakku saqqummiunnerusariaqaraluarput assut. Nutarterilaarlutik ila soorlu nutaanik aamma inuusuttut oqaluttuassanik ulikkaarput. KNR-imi aallakaatitani sammineqarsinnaasunik naapitarput ilaat aamma siunnersuuteqarpoq. Taarsisalernera eqqarsaatigalugu immaqa pissanganartunik arlaannik ataatsimoortitsillutilluunniit oqaluttuartitsillutik. Arlaannik Nuannersunik. Taakku qanormaa isiginnaaruminartunik aallakaatitsisalerlutik. KNR ukiuni kingullerni marlunni sinerissap sinnerani nukittorsaasimasoq maannalu Qaqortumi Sisimiuni Ilulissanilu ilanngutassiortunik sulisoqartoq. Tamatumalu saniatigut sinerissamit aallakaatitassianik 100 timeinik sivisussusilinnik pisiniartarnissaminut pisussaaffini naammassisaraa KNR-imi pisortap Karl-Henrik Simonsenip Qanorumi ippassaq pulaarnermini ilaatigut erseqqissaatigaa. Maanna allarluinnarmut arnat isikkamik arsaattartut kattuffimminnit immikkoortitaasutut misigipput. Kalaallit arsaattartut kattuffianili siulittaasup angutit arnallu immikkoortinneqanngitsut isumaqarpoq. Nammineq arsartartutut sorsuutigereerlugu aatsaat dansereqalerneq tassani immikkoortitsineq tassami ersereerpoq. Karo Dahl aamma Aili Pedersen taakkuupput arnat isikkamik arsaattartut nunatsinneersut. Taakkulu isumaqarput KAK-mit angutit salliunneqarpallaartut. Soorlu angutit futsalimi ukiut arfineq-pingasut nunanut allanut unammisartoqareerput, arnalli siorna aatsaat futsalimi nunanut allanut unammisartoqalerlutik. Siorna 2021-mi nunanut allanut unammisartortaarput, tassani arnat arsaattartut namminneerlutik piffissami ukiuni arfineq-pingasuni sorsuutiginikuuaat nunanut allanut unammisartoqalernissaa. Ningiuat Karo Dahl aajuna. Arnat nunanut allanut unammisartut ukioq manna ataasiarlutik Danmarkimi Nuummilu sungiusaqatigiipput, ukiulli sinnerani angalaqinngillat. Arnanilu isikkamik arsaalluni nunanut allanut unammisartut inerisaarusukkaluarlutik kattuffimminnit isiginiarneqanngippallaarnertik pakatsissutigaat. Neriuutinikkaluaraanni tassanngaanniit akissaqanngitsut, akissaqanngilagut akissaaruppugut. Nå, okay. Taakkua taanna peqqutaanerpaavoq uanni naammatsinnarami. KAK-mili siulittaasoq allatut isumaqarpoq. Tassami angutinik arnanillu arsaattartunik immikkoortitsinatik isumaqarpoq. Imatut immikkoortitaasutut misiginerat uggornarpoq, tamannami anguniarneqanngimmat, aamma tamanna siulersuisuninngaanniit taama isiginngilarput. Arnallu ukiuni kingullerni isikkamik arsaattartut nunatsinni unammersuarnermut peqataasartut ikiliartuinnarput. Tamannalu iliuuseqarfigineqartariaqartoq KAK-mi siulittaasoq isumaqarpoq. Suli aamma suliassaqarput arnat aamma soorunami, soorlu aasaq silami GM-inngitsoorput holdi amigaramik. Taava siorna futsalimi aamma GM-erput kisianni holdi ikittunnguullutik. Arnallu isikkamik arsaattartut klubbit nunatsinni amerliartorteqqinneqassappata nunanut allanut unammisartoqarneq pingaaruteqartoq Aili isumaqarpoq. Uanga isumaqarpunga amerliartoqqileraluartut ukiut kingulliit nunanut allanut unammisartoqalernerani. Taanna, tassa taamaammat taama pingaaruteqartigaa nunanut allanut unammisoqarnissaq ingerlatiinnarnissaa sapinngisamik. Massakkut nunarsuatsinni arnat arsartartut mutinngoqqikkaluttuinnarput aamma aningaasaliiffigineqartarnerat annertusigaluttuinnarpoq. Taamaammat maanna aamma malinnaasariaqarluinnaraluarpugut massakkuminngaanniit. Arnat nunatsinni isikkamik arsaattartut siuarsaavigineqarnissaat pingaaruteqartoq Karo Aililu isumaqarput. Pissutissaqarpormi. Massakkut immaqa Nuummi aatsaat taama niviarsiaq arsartartut amerlatigipput. Qummut isigisaqartariaqarput maligassiuisunik. Tassa taakkua ingerlappata aamma arsartut GM-inik unammisartut amerleqqissapput. Taamaammat kalaallit arsaattartut kattuffiannut arnat isikkamik arsaattartut kaammattuerusupput. Siullermik immaqa nassueruteqarnissaat aappi ukiorpassuit angutit aallunneruallaarpugut, aningaasanik atuiffigineruallaarpugut, massakkut piffissanngorpoq, patsisissarsiornata naligiimmi pinnilernissarput. Taanna taamatut aallartikkunik tassa ilimagaara naligiinnerusumik ingerlalersinnaasut pisuussut allamik igittaqattaarnagu. KAK ilaasortani peqatigalugit nunatsinni unammersuariaaseq pillugu novembarip 17-ianni nittartakkakkut isumasioqatigiissitsissapput. Klubbillu peqataatitaqarusuttut KAK-mut nalunaarsinnaapput uunga e-mailikkut nalunaarfik@kak.gl-imut. Royal Greenland aappaagu nutaamik pisortartaartussanngorneranut tunngatillugu nutaarsiassaq maanna sammissavarput. Susanne Arfelt Reiermann Royal Greenlandimi februaarip aallaqqaataani pisortaaninngussaaq. Royal Greenlandimi pisortaanerusimasoq Michael Tinghus ukiuni 12-ni pisortaareersoq taarserlugu Susanne Arfelt Reiermannip pisortaaninngortussanngornera suliffeqarfiup ullumi nalunaarutigaa. Pisortaaninngortussaq Kangiani inuussutissarsiornermik ukiuni 15-ini suliaqareerluni Royal Greenlandimi atorfininnissaminut maanna akuersivoq. Taanna immussualiorfissuarmi Frontierap Kangiani immikkoortortaqarfiani ingerlatseqatigiiffimmi 2500-nit amerlanerusunik sulisulimmi pisortatut siornatigut atorfeqarsimavoq. Royal Greenlandip Kangiani aammali Amerika Avannarlermi kiisalu Europami tuniniaanermik annertusaanikkut siuariartuinnartoq nalunaarummi ilanngullugu allaaseraat. Royal Greenland Kalaallit Nunaata tamarmi suliffeqarfiutigaa Royal Greenlandillu nunatsinni inerisarneqarnissaa pimoorullugu ukkataraarput. Taamaaliussagutta nunani tamalaani aallussinerput attatiinnartariaqarlugulu niuerfinni tunisassiatsinnik piumallutik akiliilluarsinnaasuni tuniniaanerusariaqarpugut. Taamaammat Susannep misilittagai pisariaqartippagut. Taama suliffeqarfiup siulersuisui sinnerlugit Malene Abelsen oqarpoq. Nunatsinni 50-iniit qummut ukiullit sisamassaanik coronamut akiuussuserneqarnissamut neqeroorut atorluarpallaarsimanngikkaat Nunatta Nakorsaaneqarfiata kisitsisaataasa nutaat takutippaat. Sisamassaanik kapitinnissaq oktoberip aallaqqaataaniit neqeroorutigineqareersorlu ulloq manna tikillugu affaanngitsulluunniit sisamassaanik coronamut maannamut akiuussuserneqarsimapput. Kisitsisit ukiup siulianut sanilliukkutsigit nunatsinni innuttaasut 50-ileereersimasut 92 procentii 2021-mi januaarip qaammataani siullermeerlutik coronamut akiuussuserneqarsimapput. 50-ileereersimasuni 90 procentit aappassaanik kapitissimapput, pingajussaanilli kapitinnermi 50-ileereersimasut 76 procentii kapitissimallutik. Sisamassaanilli kapitinnissaq neqeroorutigineqareersorlu ulloq manna tikillugu 50-ileereersimasut 44,2 procentii sisamassaanik maannamut akiuussuserneqarsimapput. 50-ileereersimasuni sisamassaanik akiuussusertittut akiuussusersuinernut siuliinut sanilliullugu ikilerujorujussuarsimapput. Danmarkimut sanilliullugu nunatsinni utoqqaanerusuni akiuussusertissimasut ikinnerusut Nunatta Nakorsaanerata Henrik L. Hansenip oqaatigaa. Akiuussusertinnissarlu suli periarfissaavoq. Sumi qaqugulu akiuussusersuisoqassanersoq nittartakkakkut nun.gl-ikkut alakkarneqarsinnaavoq. Maanna nunani allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut, tassa Egyptenimiit, USA-miit, Tuluit Nunaanniillu nutaarsiassiissagatta. Silap pissusia pillugu ataatsimeersuarneq COP27 Egyptenimi Sharm el-Sheikhimi aallarteruttorpoq. Nunat naalagaaffiit peqatigiit ilaasortaatitarpassuit peqataammata nunat minnerusut oqalugiartitaat initoorujussuussanngillat. Qeqertanili inuttunngitsuni Afrikap kangiatungaaniittuni Seychellerani præsidenti Wavel Ramkalawan oqalugiartunut ilaavoq. Taanna nunat pissaanilissuit siuttuisa saanni oqalugiarami qajassuussivallaanngilaq. Many, especially our youth, are asking Inuusuttorpassuit COP-imik taallugu ataatsimeersuartarneq kisitsisinit pinnguarnerinnaanersoq imaluunniit nunarsuarput ilumut annaaniarneqartarnersoq apeqqusersortarpaat. It is a real countdown. Wavel Ramkalawanip qeqertat najukkatik assersuutitut eqqaavai. Like other islands, Qeqertat allat assigalugit nunarsuarmi aserortereqataanerput annikitsuinnaavoq. Kisianni uagut atoqqorneqarnerpaavugut. Assersuutigalugu Seychellerini CO2 aniatitarput nunarsuarmilu aniatinneqartoq orpippassuit immallunaqqani Ivikki qeqertatsinniittut Iluaqutigalugit salittaratsigit nunarsuarmik aserortereqataanngilagut. Taamaakkaluartoq qeqertat aggerfitsinneersut tammagarlutillu sineriapput aseroraluttuinnarpoq. To the destruction of the planet. USA-mi marlunngormat qinersisoqarnerani ajugaasoqanngilaq. Repræsentanternes Husimi manna tikillugu republikanerit 209-nik qinigaatitaqarput, Demokraatit 191-inik, nutaarsiassaqartitsivik CNN taama allaaserisaqarpoq. Repræsentanternes Husimi amerlanerussuteqassagaanni qinikkat 218-iusariaqarput, mannalu tikillugu republikanerit amerlanerussuteqassangatinneqarput, naatsorsuutigisamilli ikinnerujussuullutik. Senaatimut qinersinermi partiit qinigaatitaqartut arlaannaalluunniit aamma amerlanerussuteqanngillat, amerlanerussuteqarnissamut 51-it qinigaanissaa piumasaqaataavoq, tamannalu partiit arlaannaataluunniit angusimanngilaat. Demokraatini qinigaasut maannamut 48-upput, republikanerit 49-ullutik. Naalagaaffinni pingasunni qinersinerit inerneri amigaatigineqarput, tassalu Nevadami, Arizonami aamma Georgiami. Qinersineq sioqqullugu republikanerit Repræsentanternes Husimi Senaatimilu ajugaassangatinneqarput, Demokraatillu Joe Bidenimit siuttuuffigineqartut ajorsassangatinneqarlutik. Maanna qinersisoqarnerani naatsorsuutigisamit republikanerit qinigaatitaqartiginngillat. Democrats had a strong night. Demokraatinut unnuk ingerlalluaqaaq. Demokraatit præsidentiutitaqarnerini qinigaaffiup qiterpaarnerani ukiut kingulliit 40 ingerlanerini qinersisoqartarnerani Repræsentanternes Husimi inissat aatsaat taama ikitsigisut annaavagut. And I think it was a good day for America. Tuluit Nunaanni akerliussutsimik takutitsisoq kunngi Charlesimut nulianullu manninnik vitriolinillu millooreersorlu pingasunngormat tigusarineqarpoq. Taama pisoqarpoq kunngi nulialu Micklegate Bar aqqutigalugu Yorkip tungaanut iseriartornerisa nalaani. Micklegate Barilu tassaavoq isaariaq kunngikkormiut ileqqoq malillugu illoqarfimmukaraanganik tikilluaqqutittarfiat. Takusinnaasatsitut akerliussutsimik takutitsisoq tigusarineqarpoq. Kunngikkormiullu eqqorneqarpasissimanngitsut ilassiornertillu nangiinnarsimagaat nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ukua nissiaqqat qiortagassat pillugit maanna nutaarsiassiissaagut. Konservativit siulittaasuata Søren Pape Poulsenip nunarput Afrikatut sikumiittutut assersuussilluni oqaaseqarnera aalassaatigineqareersorlu nissiaqqat ukua sananeqarput tunisaanerinilu aningaasat affaat Greenland Plusimut tunniunneqartussanngorlutik. Nissiaqqat qiortagassat 24 suiaaqatinoortorpalaartut kalaalinngorsaarlugit sanaajupput. Titartaasuulluni Sebastian Sølberg. Qiortagassallu nittartakkakkut brightposters.com-ikkut pisiarineqarsinnaapput. Aningaasat isertinneqartut affaat nunatsinni suiaaqatiminoortut peqatigiiffiannut Greenland Plusimut tunniunneqassasut suliniummut Regnbuekravliniisa af Sebastian Sølbergimut ingerlatseqataasoq Brian Kjær Kapkan nassuiaavoq. Søren Pape Poulsenip nunarput Afrikatut sikumiittutut assersuussilluni oqaaseqareernerata kingorna Kalaallit Nunaanni LGBT plusit sinnerlugit suliniuteqartumut aningaasat tunniunneqassasut aalajangiunneqarpoq. Det er lige før, jeg har lyst til at sende en mail til og skælde ham ud. Jeg har mange grønlandske venner, og Mailikkut allaffigalugu naveerusuummeraluarpara, tassami kalaalerpassuarnik kammaqarpunga, kalaallimillu aappaqarnikuugama kalaalerpassuit ilisarisimavakka. Qallunaajugama Kalaallit Nunaanniinnikuunngikkaluarlunga kalaallit kulturiat pillugu ilisimasaqalaarpunga, isumaqarpungalu taama oqalunnera killissamik qaangiinerusoq. Taamaammat aningaasat Kalaallit Nunaannut ukioq manna nassiutissanerigut Sebastian aperaara, tamannalu isumassarsiatsialaanerarpaa. Greenland Plus Facebookikkut taamaalilluta nassaarivarput. Og så fandt vi frem til foreningen Greenland Plus via Facebook. Nissiaqqat suiaaqatinoortorpalaarsarlugit qiortagassiat juullip tungaanut tuniniagassaapput, Pappilia ataaseq 199 koruuninik akeqarpoq, akiatalu affaata nalinga pisinermi ataatsimi Greenland Plusimut tunniunneqartussanut illikartinneqassapput. Aningaasat 50.000 koruunit tunniunneqarnissaat siunertarineqarpoq. Taamaalilluta Qanoruumi nutaarsiassat ullumikkut tamaanga naanialissavagut. Nunatsinni silassarput qanoq issangatinneqarnersoq pisarneq malillugu tassuugu paasisaqarfigisinnaavarsi. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit illeq toqqaannartumik aallakaatinneqalerpat suliffeqarfinnik aallartisartunut sullissivik atertaartoq paasisaqarfigisinnaavarsi, kiisalu suleqartartut silarsuaanit ilanngutassiaqarlunilu Paamiuni katersugaasivimmit pulaartoqassallutik. Isiginnaarluarisiuttoq unnussiorluarisilu.